Naimbag arabiyo ami kakabsat. Madayaw ti Apo iti gundaway ngayon pa'y nakadatayo tapno iti maminsan pa'y intay ag devosyon iti daytoy arabii. Iti daytoy arabii kakabsat, intay pagsasaritaan ti pangrugyanan iti naimbag adamag. Anya kadi daytoy naimbag adamag. Sakbay na, dawatik nga, agkararag tayo. Madayaw ka wapo iti daytoy gundaway, tapno mabalin mi manen, iti agdengeg ka iti sasaom, kanagdayaw kan ka, nang runa mabalin mi manen, iti agkararag kan ka. Kas, rugyan mi manen ti barong edisyon iti naimbag adamag, ti panagdebosyon ito tunggal rabi ti Sabado, dawatan mi, makikada ka kada kami. Bendisyonan na kami. Agsaw ka kada kami. Tinagan mo Kristo, dahito iti kararag mi. Amen. Amen. Kakabsat, iti panagpatuloy tayo, kaduandak amang kanta ti imno, adadamag ngayon kam ibaga. Dadamag ngayon kami baga, amang palinteg dagdaga, damag hanap duan sa mitna, damag ranyag ken kapya, dapnut lawag ken kapya, isip netag manawagan, katiban na wag mo malemen, pagaryan ni Kristo umayen, lawag ayat agtahen. Adadamag ngayon kami kanta, kadagiti ililit daga, kanta mangitano puso, ken mang tarmet sa iru, ket mangitagay pudno, isip netag manawagan, ket iban nawag mo malemen, pagaryan ni Kristo umayen, awag ayat agtahen. Dadamag ngayon kami baga, damag ti Diyos anaranga, taimbaon na tanak na, mangisalakan parswa, ayat na may pakita, isip netag manawagan, katiban na wag mo malemen, pagaryan ni Kristo umayen, lawag ayat agtahen. At dapuin kap ipakita, at idalan ni daynagna, tapno tatao amuda, Diyos ken kinapudno na, ket ken kwa na umayda, isip netag manawagan, ket iban na wag mo malemen,
bayan, lawag ayat agtaan. Ti debosyon tayo ti daytoy Arabi kakabsat, ket manipod iti surat ni San Marcos, Kapitulo 1, manipod versikulo 1, agingga iti sumagsaganad pay. Daytoy ti mabasa. Daytoy ti pangrugyan ti naimbagadamag amay papan ken ni Hesukristo nga anak ti Dios. Kas nailanad iti libro ni Propeta Isaias. Sakbaya mapan ka kinuna ti Dios, at tuy ti ibaon ko ang mangi sagana iti dalan mo. Ijaylat ang, at da mangi pukpukaw, isagana yu ti dalan ti Apo, pasayatin yu ti pagnaan na. Nagparang ni Juan ijaylat ang, anam mumbunyag kenangas kasaba. Impakpakamuna kaligiti tao, ngagbabawi da kay iti basbasol da, ken mabunyagan da tapno pakawanan ti Dios dagiti basbasol da. Adu ti napanagdengeg ken kuana, nagapuda iti entero a probinsya ti Judea ken iti syudad ti Jerusalem. Nagbabawi da asila kadagiti basbasol da, ket binunyagan ni Dani Juan ijay karian Jordan. Naramid iti dutdut ti kamelyo ti kawes ni Juan. Lalat ti barikas na, dudon kendiro ti pinagbibiyag na. Sumarsar no kanyak ti daan ti dakdakkel a panakabalin ngam siyak. Impakamuna kadagiti tattao. Diak pay may karingag rukob ang mga ruwar iti sandalyas na. Bunyagan kayo ti danom, ngayon bunyagan na kayo iti Espiritu Santo. Kakabsat, manipod ti eleksyon tayo ti dayto Arabi, makita tayo ti pangrugyan ti na yung pagdamag. Ti Ebanghelyo segon ken San Marcos, ket naisurat iti kanito, dagiti Kristiyano ket maparparigat, madusdusa gapo ti pamatida ken Jesus. Iti kanito kayatdan iti tumalikod ti daytang pamanamati ken Kristo. Iti kanito kayatdan at talikodan ni Kristo. Ni Marcos insurat na, daytoy naimbag adamag. Naimbag adamag may papan ken Jesus. Kinuna na, daytoy ti pangrugyan ti naimbag adamag. Ti may papan ken Jesus, ti anak ti Dios. Kasano ti panaybagan na daytoy naimbag adamag. Inurgina babayan ti panangi quote na iti propeta. Panangisitas na iti surat ti propeta. May saapad to may bagbaga, ani Kristo isu iti nabayag ngayon uray dagiti tattao ang mangisalakan. Tinabayag ngayon uray dagiti tattao ang mangisalakan. Kakabsat, adda dagiti kanito ti biag tayo nga aduunay dagiti panakasuot tayo. Dumteng ti kanito, ano da dumakayat tayon iti sumuko, kayat tayon ti bumitaw, kayat tayon iti mangibet iti dayta apamati tayo, kayat tayon at tumalikod, wano kayat tayon taglamiis. No dumteng dayta kanito kabsat, laglagipon tayo ni Jesus, ni Apo Jesus, isu ti inpadto dagiti propeta nga umay a Mesiyas, ti mangisalakan, ti sungbat kadagiti kasapulan tayo. Inaramat ni Marcos ti propeta. Saan lang nga dayta? Inaramat na pay ti propeta tapno ibagana at ti ministeryo ni Juan ang mamunyag ang mangisagana ti dalan ti Apo ket naggapumatlaeng iti daan na tulag. May samot lang padto. Kayat na sawen
ni Jesus, itso ti Mesyas, ni Juan na Mamunyag, isu iti inbaga ti propeta, ang mangisagana ti dalan ti Mesyas. Jesus is our Messiah. Jesus is your Lord, the answer to all your needs. Ni Jesus, ti Mesiyas, ti Apo, ti sumbat, kaya ti kasapulan tayo. Daytoy tinaimbag adamag. Daytoy tinaimbag adamag. Agkararag tayo. Agyaman kami ken kawapo. Agsipud ta, nangagan mi, ti pangrugyan, tinaimbag adamag. Kat daytoy, kat iso, iti panakamumi, ani Jesus, isu ti Mesyas, isu ti inpadto, dagiti profeta, nga umay, ang mangisalakan, ken umay, asumbat, kay ti amin akasapulan. No, dumteng ti kanito, wapo, akayat min iti bumitaw, kayat min atalikudan ti panamati mi kankwana. Dawatin mi, O Diyos, nga ipalagip mo kada kami. Ani Jesus, kas inpadto iti propeta, isulaeng, iti makabalin, amang sabat, kay iti kasapulan mi, mang pabilag, ti pamati mi. Agyaman kami. Iti dayto irabi o Apo, dawatek, benisyonam, dagiti so amin, nga nakasubaybay, iti daytoy, apan nagdebosyon, iti rabi ti Sabado. Nunyaman, dagiti karkararagdakan ka, nunyaman, dagiti dadawatdakan ka, patgam ka di. Malikip mi matwapo, dagiti so amin, nga daan ti sakit ita. Nunyaman, dagiti sakit, arikrik na enda. Itinagan ni Jesus, bilinan mi dagita nga sakit, apumanaw da. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Jesus, sika, tinaybagadamag ka na kami. Sika, ti mangagas mi. Sika, ti sumbat, kaditi kasapulan mi. Umay ka na kami. Tinagan mo, dahito iti kararag mi. Amen. Agyaman nakakabsat, iti panangkadwayo, kada kami iti panagdebosyon ti dahito nga rabii. Tinaybagadamag ni Jesus, isu, ti makabalin, amang sumbat, kaditi kasapulan tayo, iti inaldaw. Ni Jesus, isu, ti mabalin, amang sumbat, kaditi amin, apagkasapulan tayo. Makaagas, kayo nasakit tayo. Siyak ni Pastor Joey Galinato, ti kadwayo, iti tunggal rabi ti Sabado, oras sa 6, para ti daytoy a debosyon tayo, tinaimbag adamag. Ti Dios, paraburan kan bendisyon na kayo. Amen.